Mơ̆ng anai mơguah anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla lŏ khăp ing kơ mơi mơdung tơlơi yet lĕ. Ră anai mơguah anai lĕ jing lơ 10, blan 11 thŭn 2023. Yua anŭn mơi hmư̆ kơ ayŏng adơi plơi pla ta hăng tŭ pơdah čăt hại. Ră ruai kơ hiăp tơm ayŏng adơi plơi pla ta hăng tŭ anih čar anih ataih. Yua anŭn tơlơi ruai anŭn ta hmư̆ mơ̆ kơ tơlơi ta ƀuh lĕ kơ tơlơi hmâo tơlơi mơkah pha hăng tơlơi pơneč tơdruă jing. Anŭn lĕ hrơi anai kơ mơi kiăng mơtă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ră anai đuaĭ yua kơ bruă anŭn la, anŭn mơi kâo hmâo mơtă kơ lĕ kơ tơlơi yet lĕ, pô anŭn ñu ră ƀơi kâo, kơ lĕ tơdah ih lăng tơlơi krŭ ƀơi ala anŭn lĕ tơlơi khăp ƀôn sang ñu ruah mơnuih. Mơnuih ƀơi ih hiăp hăng ñu, thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Ƀu hmâo hiăp pơkah tơpul ôh, mơ̆ng pô anŭn ih ngă găp hăng ñu. Tơdah pô anŭn ih hiăp hăng ñu, khă dah ñu mơdrŏng, khă dah hmâo prăk anai dih tơ mơ̆. Ñu hiăp pơkah phung, pơkah tơpul, pô anŭn hiam ih lui, ih tŭ đuaĭ mơ̆ng ñu. Yua pô anŭn hlâo tơi ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, ñu ƀu hmâo găp ôh. Mơ̆ng ñu hmâo prăk, mơ̆ng ñu čăm kơnăm ñu lu, ñu tui, ñu plư arăng, ñu ƀlŏr arăng. Tơi ñu ƀu hmâo prăk, arăng đuaĭ yơh. Yua ñu pơkah phung. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ tơlơi anai kơ mơi ră ruai brơi kơ ană tring plơi pla ta ră anai. Brơi ta tui duah mơnuih sem klă, mơnuih ƀơi thâo khăp. Ră anai, anŭn hmâo ayŏng adơi ta dŏ čăt ngă, ih lăng ƀing pơmĭn hlơi hmâo tơlơi krŭ. Tơña kơ anŭn, kơ lĕ ta ih krăp sat lăng mă ih, wơ̆t kâo, wơ̆t ih ta mơsĕ sa đôč. Yua anŭn lu mơnuih ră ruai pô lĕ pô anai djơ̆, pô anai, pô anai djơ̆. Yua anŭn mơi lĕ mơi dŏ anih tị nạn. Anŭn ñu kơ dah tui hăng tơlơi pơhiăp kơ ană mơnuih ta. Ƀing Jrai ƀu kiăng pơtlaih ôh, ƀing Đê kăn kiăng pơtlaih lơi. Mơ̆ tui anŭn. Đê pơtlaih ta Đê, Jrai pơtlaih ta Jrai. Anai yơh mơnuih lŏn čar tơpơngư ta, đuaĭ arăng tơjuă, anai UN ƀu čum ôh anai. Yua kơ bruă UN lĕ ñu čum abih bang. Djŏp čar wơ̆t mơnuih ču, mơnuih kô̆, mơnuih anŭn čum abih. Tơdah kiăng tơlơi pơmĭn ta dŏ pơkah phung ta ră anai hiư̆m pă. Mi ƀu kiăng čum ta ôh. Anai yơh. Mi lĕ Mi čum mă ƀing Mi ñu. Čum ƀing drŏng ñu yơh. Yua kơ ñu čum ta ƀu mơnuih ƀun ƀin anai. Anŭn mơi kơ ră ruai kơ tơlơi krŭ ayŏng adơi ah. Abih bang bruă ta hiăp pô ƀơi. Pô ƀơi ñu hiăp pơkah, pô anŭn ta ngă găp ñu. Ayŏng adơi ta plơi pla pô khăp. Tơdah ñu hiăp pơkah, ñu lĕ tơpul mơi anai djơ̆, tơpul dih ƀu djơ̆ ôh, tơpul dih ƀu djơ̆, tơpul mơi anai djơ̆. Tơlơi anŭn dih, ih răng yơh, bruă ñu ƀu hmâo thành công ôh. Yua kơ bruă lŏn čar ƀu djơ̆ ta ngă kơ sang ta pô ôh, mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang, ta ngă kơ tum klum. Ta ngă tum klum kah ta tui jing. Ta ngă tum klum kah ta hmâo găp, hmâo phung, hmâo djuai. Tơdah anai hiư̆m pă ta hmư̆ lĕ kơ mŭt tơpul mơi anai mơi brơi prăk ta ih, mŭt tơpul mơi anai mơi biă ih nao pơ Mi. Anŭn rơkâo ta ih hmư̆. Tơlơi pơhiăp anŭn ta ih hmư̆ pô ƀơi. Ƀing ih khŏm pơdơi, anăm či kiăng ñu rŏ. Ñu anŭn kơnơ̆ng lợi dụng ta đôč. Ñu anŭn ƀu djơ̆ krŭ ôh, ñu lợi dụng kơ prăk anai. Ñu thậm chí ñu anai yơh mă bruă Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai ƀuh ayŏng adơi. Đa lĕ anai pơčih anăn, mŭt čĕt anăn mơi anai anăn dih ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi čih anăn tŭm thŭn, ta čih anăn tŭm. Mă mơ̆ng thŭn 2001 tơl rơnŭk kâo tŭ mă bruă mơ̆ng ƀuôn dih. Čih nanao yơh. Anŭn kơ tơlơi abih bang ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi khăp pap abih bang ta hmư̆ tơlơi yet lĕ anai sĭt tơmĭ ta hmư̆ anŭn tơlơi ƀu mơak ôh. Pơkah phung. Samơ̆ mơi pơtă anai lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang ta pô ta pơthâo pơkah ôh ayŏng adơi ah. Jing ƀing mă bruă rŏh Yuan, Yuan tuh prăk kơ ñu tăm yơh, ñu pơčŭt tơ anai ñu kiăng ta tan rã abih tăm yơh. Ană ƀôn sang ta. Yuan anŭn ñu kiăng. Leh dơ̆ng, ñu lĕ ta lĕ mơnuih anai tơ ơi mơhiu ñu hiăp mơ̆. Kơ srăng hip ñu lĕ hiư̆m pă. Anai phong tục tập quán văn hóa ta lĕ hiư̆m pă, ñu lợi dụng abih yơh. Pơ ñu lĕ ta ƀu djơ̆ ôh mơnuih người dân bản địa, chỉ người dân tộc thiểu số ở cao nguyên tại Việt Nam. Anŭn ñu lĕ dia. Ñu ƀu tŭ ôh ta Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu tŭ ôh ta chỉ người dân bản địa. Ñu lĕ ta dân tộc thiểu số ở Việt Nam đôč ñu lĕ ƀu yơh. Pơ phong tục tập quán, văn hóa, văn hóa lơi. Tôi đặt câu hỏi anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi thâo lĕ ƀu yơh. Yua anŭn ƀing Yuan anai ñu hil nač biă mă kơ ană ƀôn sang ta. Ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân ta tộc thiểu số ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ñu kiăng kiă kriê tơdang djơ̆ hăng tơlơi phiăn quốc tế ñu khăl mơ̆. Ñu ƀu thâo tơlơi Jrai ôh. Anai yơh. Ta Jrai ta thâo tơlơi Jrai ta, Đê ta thâo tơlơi Đê ta. Hiư̆m pă ñu lĕ ta. Tất cả Việt Nam là một ñu lĕ. 54 anh em ñu lĕ. Či ta hmâo anh em hăng ñu. Ta hmâo anh em ñu hăng ta lĕ phara. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă tơlơi yet lĕ, ayŏng adơi plơi pla, kâo mơi hmư̆ mơ̆ng rai tơm brơi, jing guah anai 6 mông lĕ jing lơ 10, blan 11 thŭn 2023 anai brơi ta kơsem lăng. Abih bang bruă. Ta pơhiăp ƀôdah hăng pô hlơi khă dah miêt, khă dah wa, khă dah nŏng ta tơmơ̆. Ñu mơsa pơhiăp mơsĕ anŭn lĕ mơ̆ng akŏ dlô tơlơi pơmĭn ñu ka hmâo tơlơi krŭ ôh, hiam ƀu ih weh đuaĭ. Tơlơi krŭ lŏn čar ta ƀu djơ̆ pơkah phung ôh. Ta nao anai lĕ ta nao hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Ta nao anai ƀu djơ̆ tui yua hăng tơlơi kơsung tang hăng phao kơtuang ôh ayŏng adơi. Ŭn tu hlâo ta nao tơlơi phao kơtuang hrơi răm brơi lơ 11 blan 6 anŭn hmâo djai laih kơ ta, ta nao laih. Anŭn arăng kiăng ră anai ta pơƀut bĕ sang ƀôn sang ta. Ta anăm hmư̆ asăp Yuan ôh. Anŭn hơnai mơi grăp hrơi mông tui duah tui sem. Tăp năng tăm, tăp năng tơlơi mơi pơhiăp anai lu rơhil kơ mơi. Samơ̆ mơi ƀu ngă ôh yơh kơ lĕ. Mơi hmâo đom mơnưh kơ pô hlơi ôh. Anŭn mơi dŏ lăng ră anai tơlơi mă ruă ruê kơ mơi hmâo tơlơi pơhing, tơlơi đeh, met wa ayŏng adơi ta mơ̆ng čar tơngao mơ̆, ruă ruê rĭm ană ƀôn sang ta dŏ. Đưm đă rơlâo ta djai, rơmô anăn, ñu ƀĭt kơ mơi. Ayŏng adơi. Anŭn kâo ĕp lĕ, mơ̆ng gih kơdih kâo čơp đah brơi. Răk brơi anăn ƀing ñu djai anŭn. Anŭn ñu lĕ anai, Đảng Cộng sản Việt Nam tiêu diệt chung người dân tộc Jrai bằng thuốc độc ở tỉnh Pleiku từ năm 1990 đến năm 2023. Rơmah Đak là làm bí thư huyện Chư Sê, Siu Hong làm hiệu trưởng cấp 3 huyện Chư Sê. Ƀuh yơh. Mơ̆ng anai hmâo 17 čô ñu djai laih. Hiư̆m pă ta pơmĭn tơlơi anai. Anŭn ñu lăng ta ayŏng adơi mơ̆. Ñu lăng ñu lĕ dân tộc Việt Nam là một mơ̆. Ƀu hmâo. Thậm chí ñu kiăng tiêu diệt abih ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta. Yua anŭn ñu ƀu lĕ ƀu brơi ôh ta người dân bản địa. Či kơ ñu yap ta hiư̆m pă. Ñu yap ta lĕ mơnuih, ñu yua dân tộc thiểu số Tây Nguyên, anŭn ñu lĕ ƀuh yơh. Tăp năng ñu hmâo ƀu brơi ta yua Tây Nguyên, ñu kiăng ta yua lĕ hiư̆m pă Việt Nam. Anŭn hơnai kâo ƀuh tơlơi sam, tơlơi yôm, abih bang ayŏng adơi plơi pla anŭn ur krao lĕ. Laih dơ̆ng hmâo ơi Mhiếp, ơi Ama Hiu, laih kơ Sor Hip anai, tơlơi yet lĕ. Ta ƀuh hăng tơlơi klă mă ñu tha laih. Tah Yuan pia, pơhiăp Yuan lĕ anŭn kơ̆n đơ̆t sa rơi laih, samơ̆ ñu ăt tui hiăp đĭ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Sa anŭn tơlơi čang rơmang kơ ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta ruă ruê anai. Lu mơnuih kơ thâo hră kơ ƀuh. Lu mơnuih thâo pơhiăp. Samơ̆ yua kơ ñu phu thun tha, ñu đại diện brơi ană ƀôn sang ta anai pơhiăp brơi, yua dah ană tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta ka ƀu đah ôh. Laih ñu nao ƀơi kơnưl. Ñu pơdah ƀơi mơ̆ng đài RFA. Đài čô yơh. Yua đài anŭn lĕ đài truyền thông quốc tế. Brơi tar ƀar lŏn ala anai thâo klă. Ta jing pô phŭn pô lŏn. Ta jing pô mơnuih. Ƀu djơ̆ mơnuih di cư ôh, ta người dân bản địa. Yua anŭn pă. Anŭn brơi ayŏng adơi, plơi pla, met wa khŏm tuan ta brơi ta thâo hiăp, hiư̆m pă ta hiăp ta rơmă pran jua kơ ană ƀôn sang. Anăm hiăp ôh, ƀing ih mŭt kơ mơi kah, mơi brơi prăk kơ ih. Ƀing ih mŭt kơ mơi kah, mơi brơi ih nao pơ Mi. Iâu ta ih nao pơ Mi. Tơlơi anŭn hiam pơdơi. Ta anăm pơkah tơ̆ng tơpŭ. Pô dih tŏ, pô dih tŏ, pô ƀơi thâo, ƀuh rup pô anŭn ta bơni mơkŏp bĕ. Đa nao hlâo, đa nao dơi. Sa anŭn tơlơi yua. Tui mơi, mơi dŏ truyền thông anai ƀuh mơ̆. Yua kơ mơi dŏ, tui yua kơ mơi dŏ ƀơi truyền thông anai. Mơi lĕ ƀu thâo kah pô dih, kah pô anai ôh. Pô ƀuh lĕ mơi lĕ ƀuh, pô ƀu ƀuh mơi lĕ ƀu ƀuh ôh. Tơ anŭn, pô mơi ƀu ƀuh anŭn čơmơi, ƀuh hơnăm yơh. Yua kơ mơi ƀuh, mơi ƀuh ñu kiăng thâo mă bruă, thâo gum gôp, ƀu djơ̆ mơi ƀuh mă hil kơ ñu ôh. Yua mơi ƀuh kơ ñu lĕ yua ñu khua. Ayŏng adơi khua ană plơi pla, khua ană tring. Yua anŭn mơi hmâo tơlơi dưi ƀuh kơ ñu. Pơ arăng pia đất nước tư bản ră yua tự do ngôn luận, tự do hội họp, anai yơh. Mơi kăn lĕ bruă anai soh gah, dih soh, kơ anai soh mơ̆. Pô ƀơi ngă hlâo, pô anŭn mơi bơni. Pô hlơi ngă tơdơi, pô anŭn mơi bơni. Pô hlơi ƀu ngă, mơi ƀuh kơ ñu. Anŭn anai pô hlơi ñu ƀu ngă ôh, pô anŭn mơi yap ñu či kơ Yuan. Pô hlơi ƀu thâo gum gôp, ñu anŭn ăt kơ Yuan mơ̆n. Yua anŭn yơh tơdah bơni abih bang, Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Mơguah anai, jing lơ 11, lơ 10, lơ 11 anai. Mơ̆ng anai tơnap hmâo rĭm mông, kơ mơi blung tơ̆. Bơni ta ƀă anai tơpul plơi.